Hi, this is Kuikhan. Meic guayna ta bam kai zaeng Zai Nguang khou riulou e. Asai hei meic guayna rui most awaited na bammei tuang beat bam khou kai tanglouna bam e. Reyliangmei khou, aniu khang kummei tuang kabam gaymei, bam sina damcloumei, aniu pupouc rui, aniu khang kabam gaymei bam, aniu khang lungclou tumei, kasiamhloumei, damcloumei, aniu Ravguangc ta reyna thuanc ku e. Kaneimei khou, aniu rui chakhwang swmei, aniu tuang ginpi, khatni katuang colleagues nunc kaguay, asei tuang mung ta tithuilou khang twna guanglouna bam gaymei kaguayna ta riulou e. Kumna kathukmei khou, aniu rui chakhwang swmei, aniu tuang New Church Building Committee, khatni church, village authority, church tuang members nunc kaguay, arammei nunc kaguay ruina asei mi tuang taanv hei talou kho twna hi kailou nungc tei rui thauna asei mi tuang hei thuina tat kai khang tiipatloumei, ryanraloumei, lakloumei meic kaguayna ta thuanc kumei le kazauhna, aniu rui nkhwanna bammei Zai Nguang Beach bam gay zaeng village, Tamenglong district tuang inaugural mung khou riuloumei tuang e. Azanc rui Guikhanliu Malingmei, host Voices Unveiled. Kumna aniu tuang duan hei tat kai nuh khang, meic kaguayna ni khwanna khatni chamdana bam khwan the twmei lwm the. Kumna aniu tuang chief guest ta meic guayna ni thayna bam khwan the, kummei ki kaguayna meic guayna khou ti introduce lou dat ni e twmei thu asei tuang mung hei aniu tuang ginpi swna guangloumei, aniu rui chakhwang swmei Lu Amy Kamson, President Rongmei Naga Lu Phuam Tamenglong Lungren ruina aniu tuang ginpi swlou ni the twna meic guayna khou kaluaina tithay la dam tuang the. Bam gay zaeng Baptist Church New Church Building Committee rui fundraise khang kasiamh chuiloumei Zai Nguang Beach bam gay zaeng December tarik 1 khou Amy Kamson, President Rongmei Naga Lu Phuam Tamenglong Lungren rui inaugurate swlou kan the. Zai Nguang Beach khou tei New Church Building Committee rui dui ru khou kai floating hut kasiamhlouna tourist nunc rui guangna bam khanlou khang talou bam e. Committee tuang chamv theilayna mi tuang beach khou kaina kaganv lianlou nimei nunc khang entry fee nai rap mak ge. Tiki free will donation swna tiilou khang entry gate khou donation box seilou bam puni twna tithay kan e. Zai Nguang Beach bam gay zaeng December tarik 1 khou inaugurate sw kanmei mung khou tei Guikhanliu Malingmei, host Voices Unveiled rui kamung tei zaylou kan e. G Rapan, Pastor, Bam Gay Zaeng Baptist Church rui kabam tei Ravguangc khou katgutlouna kalumlou kan e. Inaugural program tei luai kaimei ganv khou beach volleyball tournament ni tat kai kan e. Reyliangmei khou, aniu ta damcloumeipu Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista sa, thanliumei tuang the, kalam ti thu, aniu kata how lu e, tiki kamei bam mak e, twna aniu khou tini ta tuang the. Kanei kaimei khou, aniu rui na chakhwang lwn phomei, aniu ta Amy Kamson kata heikum tuang inauguration function khou, khou kazauhlou nimei the twna kata the. Aniu ram kau hei, kau tabimei sini, kamei ni tabimei na kailou twna, mpeyna kha thuanc ku tuang the. Kaneimei ram kau swna, aniu tuang compare pui tini, tabimei ram kau khou kau mei ganv khou, tabina ni kai ding e. Kanei, kanei nzian chamhmei lwn kahoumei ganv khou, kanei khang rap ti khang mei the, tiki thu, aniu ta damcloumeipu Ravguangc rui na, kanei panty lungsingna lungc bam kan diu, kum gay radi gay ni naina, kanei tei panty khang chuzaenghmei nai bam kan diu, ti sa bam tuang the. Kumna kathumh kaimei khou rui na, guangna bam gaymei, nzianmei, atuang pastor deacon nunc, atuang nam tuang nam sw bam gay nunc, village authority chairman, ram gay thei, puipu swmei guay, kaguay guay, heikummei tuang bam khou sei hei, program hei function nai sw the twna, katan katan tin guay ti laalou na guang nam bam gay guay sw tini mpeyna kathuic kum tuang the. Heikumna nangniw guay rui tini bam tiilou ti tho, kumna kaganv hei ai, singgaymei ni za the, kalam ti thu, aniu tuang arrangement hei kaganv sa tina swlou pi zaeng khou na, mi tuang lam khou, Narration of Original Backgrounds of Zainuang twmei tuang lam hei, hei liangmei khou, sa puni, sa nimei hu khou, beach taloumei tuang lam tini ai, hei liang salou puni the, mak gayna, nilou pu tho, beach taloumei hei, tabui khang talou tuang cho twmei ganv khou, aram tuang gay zaeng hei, thaurey khou, nam kanei, chak kanei pat rina, agaymei tuang ganv hei tingkum rui gay gau e, kumna agay dina lungc guang the. Mi tei khou ruina, kapuilou de cho twmei ganv khou, nzianmei kapaengc kazaengc thu bammei guay tuang ravsuai paan khou na, arabi tei nin dat the, Ravguangc rui aniu tei ningtow dana, aniu hei chwn khatna lung khatna swna, church khatna sw dat the. Mi zaeng khou rui mi tuang church khatna sw datmei tuang ram gay tei, church kathanc tan dat ri kho twna aniu dinloumei khou tei, kummei tiki thu, aniu tuang fundraise khang tabui kum ti gay tini bo twna, nang ruina karek laalou tho tw twna, ai ni director si thay mak sini, mi tuang view tuang drawing tei kasiamh na taanc kaimei tuang the. Mi hei talou bammei hei, mi khuina fundraise sw ruina, arammei tuang church building khang syan kaleina sini, gin tei gin ru thangmei, thei howmei, guang kazauh nimei nunc ruina, donation box khou tei, syan dui kaleina sini, karam zau gaylou tei, mpey kailou e tei thei, arammei khang ni, kanamei duanna sini, kalei kaleina sini phang bam puni twna, aniu hei mi tuang kai taimei ganv khou, meic pum thei thumh bu talou tuang the. Heikumna lung guatna talou ding e, nzianmei le ba hei chu guat bammei, nzianmei, atuang phuamling tuang, nanu, mi tuang taanv khou participate swlou kan guay puni tei, katuang puni tuang the, heikumna phone na ni bam tuang the, tau nganv na ni taanv bam tuang the, luai mak ge, taanv bam puni, sap sw bam puni, thau thau puni aram khou, heikum tuang big event ni na guang khang ta, kalam sa guay khou sa gaylou tuang de tw thei, thei lam ni zaeng the, nsei tingmei khou kalam gaymei ai, salou ni the, salou ni tuang the. Heikumna mi tuang Zainuang tw bammei tuang lam khou ni, aniu thay cho, mi hei, ravpui ramdam dam sina damclou the, mi tuang Zainuang hei, Ravguangc rui kasiamhlou tuang de, maansei rui kasiamh tuang lam de, aram bam gay zaeng rui kasiamh tuang lam de, thau rui ni kasiamh tuang lam de, tiki. Aniu Ravguangc, aniu tei damhmei tuang Ravguangc na, aniu lungc pat mak thaeng le damclou bam tuang the. Mi bam khou aniu kabam gay the ni kalung the. Mi bam khou hei, Ravguangc tuang bansian tei hei, aniu rui na karuhlou tu ti gay tuang the twna. Nsei karuhlou tuang the, mi hei duipui duidai de, mi hei aniu dui, dui tuang, na le aniu ram de, duipui duidai, dai si kamei aniu Manipur khou swna thu, Barak River twna ni sa the. Barak khou ahu bak khou bammei dai liangmei the ti the. Hei zaeng khou mi tuang bam khou aniu ching district khou thu mi bak daimei ni ti the. Kumna aniu ni swn than the bam tuang the. Mi duipui hei swn than khang aniu ni sw bam tuang the. Thau thau puni bumc kaeng lum e, sia, khatni khou guay nin do tiki, bumc kaeng riu, pulou riu, aniu khang kadimei tuang, heikummei tuang, mpatlouna sw re tw theinglou, lou ni bam tuang the. Hei na ram na, Zainuang khou, lwmliangmei tuang, tabui tabui tuang, puan tang tuang ni tatlou riu na aniu na bam tuang the. Heikumna na bammei nunc khou, heikummei bam hei tourist spot kha sw ruina, lou e ti thei thau thau puni guang nina, zaucna gay tuang e ni, tada kandiu twna kasiamh tuang the. Mi tuang Zainuang tw bammei tuang lam ni ai ra kai sa tuang the. Zainuang tw bammei hei kazanc e, Zainuang tw tuang the. Tabui zaeng rui Zainuang tw tuang tiki, heipui tuang dipui, heipui tuang Zainuang hei, karu thang dui, dui le seng liang the, ahu dui bak luang khou, dui le ding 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 ta ni, kilometer 2 daw saenmei dui le nai ti khou tu ni, tu khou hang ta. Mi ti the, mi tuang dui le hei kilometer 2 dai tuang the ni ni. Kumna dai ni kilometer 2 dai ta the. Mi tuang ting ka mi tuang dui le hei dui tian kai na gay khou, ntau nai kum thu, kamei hei zai hei, dai liangmei zai swna ni bam tuang the. Kumna dui hei kai na tian na gay khou, mi dui tei hei, tian dui thu, kumna dui ta kaning thau tuang ti se, dui dai khou zauc gay tuang tuang the. Kum tei mi thu kapaeng dui zauc ni gay khou, dui kaning dui thu, aniu zauc na muang ni na. Kum twna Zainuang twna khou tuang the. Hei zauc na mi tuang zai ram gay tini, aniu khou pau rui khou loumei, aniu thei gay a thei ning e. Kumna, mi tuang zai khou hei, nthuk mi ni nthuk nian the, ahou tuang di thuak pang tuang ni. Tabui khou proof nai bo tiki, aniu pupouc rui rau tuang tuang e. Mi tuang ahou bang khou hei, tingsaeng khwan tu twna, tingsaeng khwan ba twna ntai, mei lat ni kumna sa tuang tuang e. Hei pu hei, ahou thuak e ndai ngang e tu e. Kamei hei ndai ngang luan khou, kabangc thang, tau lung zai, zai dai twmei nai e, hei ru khou tau gaeng zai nai e, hei ru khou ntai zi zai nai e, hei ru khou tei, thingzaeng zai nai e, thingzaeng zai ru khou hei, zai nguang nai the, zai nguang ru thang zaenglau zai nai e, zaenglau zai ru thang, tuang taanv zai twmei nai e. Mi aram ni ram bung lung khou nai ni, ram, zai lam di the. Mi hei tingsaeng khou pu hei, ndat ngang ni kamei hei, rana pu zai, sa bam ni tabui khou e ti tei. Ndat tiki zai guay thu, kakhou bot hian kakhat na de tu e, kakhou bot hian na di tan dai ngang e. Tiki zai nguang thu, kamei ding kai di ke, kasian sai kam e sa e. Mi nthuk lian thena, tingsaeng khou pu rui salou tuang the. Kumna aniu ni hei tang khou, aram e, aniu thei thau rau khun nunc hei, kaniw ni ndat dat re na sa e, ndat datmei ganv khou, khat tamru e, rui riang dai khat tamru pu, kaniw hei ndat tin tei karaklouna ni, nting kai, nting kai mak e. Khat tamru ni ti kiu, sinduak lou kana ta. Mi tuang zai nguang kia. Kum tamru e kum hian the. Ke hian ni seng ta ni, exact, exact ta tha tam khe ni. Hei kumna, mi tuang zai nguang lam khou, aniu thaylou khang, saloumei tuang e. Hei zaeng khou mi tuang zai nguang e, nthung nthung lian the, kum kabam ni gay lian the, Rapu rui bam tui lou the. Hei paeng khou ram bam gay zaeng twmei lungc bam the, Ravguangc rui aniu khang kabam gay ni tiilouna lungc bam tuang the. Hei zaeng khou mi tuang zai nguang hei, mpeyna kha, aniu rui na kazanc ti ta tho. Tourist, season ganv khou na sini, tingkum khou ma, tingkum khou ma kumna kaluai bam ngam ma sini season, season khou na sini kumna kasiamhlouna tingkum khou na sei luai na rey liangmei swna kasiamh makmei tuang the. Mi mathangc khou aniu rui na, tan hap tat lina, hei tuang program lungc khou, beach volleyball twna, tau hei several nunc kandih gay kan thu, sipum khou volleyball, beach volleyball twna nai e, mi tuang beach volleyball tei kasiamhlouna maram thu enjoy sw bam e. Aniu volleyball khou thu, beach volleyball hei sei luai na rey liangmei tu e, kumna, history sw nuh tuang the, aram Tamenglong khou the, ntai thangc mi ni guang plum nuh the, Nagaland mi ni guang nuh the, aniu North East khou bam guay guang plum nuh the, mi tuang volleyball khou. Plummei tuang thiak tei ni ai sam lou tu e, kumna open challenge. Samei thu boat hei tika chingkhat chingkhat kaina plummei ganv khou, chingnei boat ti phung patmei ganv khou, ngam ngammei pu khang tei chingkhat sa pu tiilouna, phay pu thu arammei khang daklou the tw tuang the, mi sa building nang the. Chingru plummei tuang boat tei ching ching kai puni, kanei rui tuang boat tei kum tei ngam pan pu khang chingru na pu tina, ching pu tei arammei building khang lou ni the tw tuang di se. Hei tuang rui na aram tuang fundraise swmei tuang the tini, aniu hei promote sw khou twna ni sw bam tuang the. Hei zaeng khou na kathiak, swthay ma si gay tuang the twna aniu kumna kasiamhlou hei tuang the. Hei ram e, swimming pool twna aniu kasiamhlou se. Hei aniu chanru hei, nriang de khatloumei, gentleman ni, gaymei, nunc plummei, ni zaeng bam ni za ti the. Kumna kabangc the hei, hei na ra bam twna, tu nunc khang, women nunc khang ta hei siamlou tuang the. Hei kummei kabamv kanei tii tam gay ti tei, twna ni ga ni zaeng kari nuh e, ni kabiu ni zaeng kari na, hei guay khang tei kanna. Ntumei nunc ni kabangc zaeng o, ntumei nunc ni kazaeng, karu zaeng, nu zaeng twmei tei, mei ni thaylou tho. Kumna ntumei nunc khang ni, taramei ni lou tuang e, tang thomei e. Kumna zay hei, aniu tuang ahu tei, aniu mpeyna kha, kakhwang sw ni de, khwang kanamei tuang swzin swzan ni. Gin thau thau kani phay makmei bam e ti tei, aniu hei, mak tiiloumei zaeng tuan nuh the, tulup tuan nuh the, kabangc thei ni tulup lou diu. Samei thu di pui di dai hei, aniu, nra nunc aniu rui na control sw nuh nang lou tuang the. Hei paeng theng, zaeng pat zaeng guan na kani kani sw ahu tei pa lou diu. Danger ti thu aniu tuang risk sam the twmei ni salou tuang e. Aniu tuang guay hei, aniu guangmei guay rui na nangniw ni sa kadai kadailou tu thu tu tuang the. Hei tuang bam kum nai ding e, sira si nai bam e, aram Tamenglong khou, aniu Manipur khou, aniu Rongmei za khou kumna, kabam gay si nai ding e, guanglou ding o twmei ni kumna, Mathangc mathangc kumna salou pu o. Hei kummei ti thei aniu khang kadaw chamei nai tei e. Kumna guangmei guay khang aniu hei increase khou ti sw bam tuang the. Kaniw guangmei guay khang thau thau tu tourism bam khou ringu ti nai, phay ti nai, si ti nai na guay bam e tiki. Arammei tuang thu ti ti guay khou. Tiki thu, church building khang swmei zaeng khou na, offering, charity offering bam tu thei tei, increase tei kati lou khang tuang the. Mei tei thau thau puni ai tei, nzian ni e, arammei tiki, chancham na bam ni e, sa kasiam ni na, siam na ni na, the twmei tuang lungning tei, mi pani tei, lou thu, ta na tei lou bam ni kha thu. Kageymei rui aniu kada la the. Tat kei guay tei Ravguangc suaihiam phangmei sw kan di tho twna. Mi tuang latkaeng hei ai kalang khat sw lou kan the. Meic guayna guang bam gaymei guay ta gaymei lathuan. Ai suanmei lui makmei ta kaulouna, heikumhmei tuang bam saengmei daihmei azuh rui na guang dinglou tina kazi rap nimei tuang bam khou tei, aniu lu phuammei tuang president akhat swna bam the tw tina. Chakhwang swlou bammei arammei, tani daina tw tu e, kumna reyliangmei khou, Kaipouc Ravguangc, aniu ta damcloumeipu Jisu Khrista ta reyliangmei khou thuanc kulou ni e. Ai lui makmei ta sei hei heikumhmei tuang bam khou tiding thalou tina kazi lang nimei bam ding e, kumna sini chakhwang swlouna kawloumei arammei guay ta ni kaneimei khou kumna thuanc kulou ni e. Ai Kuikhan meic guayna ta bam gay zaeng Zainguang khou riulou e. Asei hei meic guayna rui most awaited swna bammei tuang beach bam khou kai tangclouna bam e. Kumna inaugural program mung khou ni kadaw chamei tei kumna laalou kan the. Kumna officially meic guayna khang inaugurate swlouna lan patlouna bam the. Kumna mi pu tuang bam tuang Zainguang Beach tuang director tam ta khatna si aniu interact sw cham ma tabui tabui naina bam cho twmei ta meic guayna king cham khou twna meic guayna khou, meic guayna ta riuloumei tuang the. Meic guayna khang Zainguang Beach tuang director ta present swlou e, kumna apou ruina nang zanc tei ni kumna salou kham pu tho. Azanc ruina Singkhiu hi amang phaumei twna sa e. Sammei tu tei siam phaumei twna sa e. Okay. Kummei tha asei ha arammei ruina taanc chuyna talouna bam the, kumna kandihmei guay ni zauc nina khwanna bam tuang hei inaugural kha ni. Masei thu gayna inaugural swlou kan the. Kummei zaeng ruina guang makmei hu khou guang e tw tha aniu khang tabui bui nai puni bo twmei ta katin kha kumna, aniu tuang director ruina duangna kumna sa talou pu o twmei ta ni kumna salam tuang the. Gay he. Hei pi tuang Zainguang Beach taloumei hei arammei khang aram the. Kapaeng thaymei nunc guang a zauna enjoy sw khang khang taloumei tuang the. Kumna guangmei nunc kiu ni nangniw khang kake naimei guay tei available sw e. Samei thu dui ni free sw bam, kaguayna free tiilou pun de. Kummei kathumei tuang Zainguang khou hei guangmei guay rui swna thu new church building khang aniu hei kadai swna taloumei tuang the. Mi khang tei donation thu lou bam e, mi tei kamei kamei rui ngammei tiilou khang twna aniu tuang purpose ta hei rap di the. Talou bammei. Okay, mpeyna kha thuanc ku the. Kummei the thu mi bam khou tabui bui nai cho twmei ta katin kha kumna highlight swlou pu tho ni. Hei bam aniu hei dui zaeng ni e tw pui ni. Thang hei dui zaengmei tuang swimming area tei talou tuang se. Mi hei ntumei nunc ruina zaeng nuhmei bam kha. Chala, hei bottle panglou bammei rian phau tei thu zaeng nuh hei ta tuang hei lum bo zaeng hou ta tuang he. Hei paeng zaeng pa ri thu ta tuang hei ta. Aniu mansei ta phum ni phum lakmei ni. Mansei phum sa mak ge. Gay thangc chala puni de. Aniu kum palum gay nuh nga tei ni. Kabam tei kumna chala tuang di da. Hei ruina ngaymei zaengmei bam se. Hei ni. Hei tuang area hei ngaymei zaengmei bam thu ni. Tei na kha nthukmeilou kan e. Samei thu ngaymei nunc thu ngammei thena ni. Kaniw ni kaniw pumtanmei the, nthuk bam ni chala bam ni ngaymei nunc thu. Tei na kha kaniw hei sw thaymei thena kumna kasiamhlou tuang di da. Hei karian khou ni karianlou bam he, kumna hei karianlou makmei lang tuang ta hou thuk si na ni. Hei karianloumei a ni, vudu the nthuk hak dat tuang. Nthuk hak khou tu aniu plup li thei. Danger naimei zaeng khou rui. Chalameimei khou ni. Kumna sw kan di tho twmei tuang the. Hei ti daeklou tuang the kalam khat tu ni. Hei na ramh mak ge daekloumei kaba kalam kanei nai. Sam thu, hi tuang lena, pha zaumei khang ne ni, aniu daekloumei tuang. Heikumna khaengmei thiak tei. Hei kumna kalang lou tuang. Zai zau nimei lang khang the, hi tuang ni thu kapang tuang ta khang ni. Kummei tha hi kaniw e ni khou a dungc nuhmei tuang nai puni ni. Hi e ngua, Tourist nunc pang guang e di thei, aniu motor boat ni kasiam bam e. Motor boat lou lena ni, di pi ta nuh e, di ba kai nuh e. Hei tei kaniw khang tei, motor boat tuang nimei khang ti thu, aniu rui na bara kasiamlou kan ni de, charging nai puni the. Kumna sei per head tei, khui rui na khou duang kai tang mak khou zay khat nai. Hei mphau tei khou duang kai tei thu aniu charge la kai mai puni. Tiki khui rui na, dilek saengmei, ai class sa ding sa. Kilometer 2, kilometer 2 saengmei dilek ti thu. Boat, motor boat khou dungc a ta ni mak ti ka phan nai nai la khou la khou ne. Enjoy sina bang khou ni. Mi hei aniu khang ni ram the church building khang ni. Ga ha ge. Okay. Tau hei floating hut twna meic guayna rui na gutlou nina khwanna bammei bam tei the. Kumna mi tuang lam hei ni mansei azuh daw kummei gut nuh ni bo twmei tei ni katina kumna salou po. Hei tuang floating hut khou tu ni, na khat de, mansei ganv sui tuang capacity khou lou tuang hei. Meic ganv rui dai ring u tei ni, dungc ni dungc chan mak ge ni. Hei kumna ganv sui daw dukmei na capacity thena siamlou tuang the. Bam gay khang tu lou tuang di ta. Kummei, kummei. Duk bam ni siamlouna bam the, kumna table ni gaymei ni. Kumna hei aniu tuang traditional decoration ni kumna sw chui hak nga swlou bam the. Kummei tha, tau hei khou kailou louna pang ni kumna ni talouna bam gay e ni. Mi guay ho, aniu rui na entry sw guay tha hei khou guay ho kumna alag charge mak khe na ni. Hei tuang, mei tuang kai tuang lam khou luailou khou ni samei thu khui hei. Hei hei thow kummei, birthday sw ni e di thei. Khwang khadaw birthday la e the phay pung thu ani pu sw khou tu tuang the. Mansei gay mak gang kamei pung khadaw la kan e di thei kan sa kan thu ni. Ganv tei khatni mi zaeng hei ni. Phay pung daw tu la khou ni tu la kan e. Pung khat khou ni, pung khat daw, birthday sw nimei ni. Kalum tuang program sin ni mei khat ti tu guay la ge twmei kaniw reserve sw the. Kummei tuang kasiamlou e. Okay. Reserve swna mi hei sini e tha 1 hour khou 500 rupees charge sw the ni. Okay. Hei kai loumei guay tei ni thau thau puni guang dungc a kumna free khou dungc mak nuh tuang ni se. Hei kailou louna pang e ni. Charge nai mak ka de ti da. Free kumna nungaina bam ni how tei tu. Okay. Motor boat guang nimei ta, sa ya date 1 December hei inaugural la. Kummei tha bui nungc kummei thu motor boat nai guang nuh ni. Within 1 week khou ni, hapta khat lungc khou aniu motor boat guang kan the. Arrangement lou bam tuang the. Hei tei guang the aniu khang guang guay khang ni enjoy sw gaymei pung e na ni. Ai na khat thun ku e. Kummei tha taw a dui thu na gayna bam the kummei ki thau kummei kaina tu zang a, ram ge tu tha nap ganv sung tu nimei kummei ni kabam ni ga hak e kum zarna tumei tuang dui ni kasiamlouna bam e tu e ni. Tu nuhmei bam hei bam ni kumna ta duanglou pu. Aniu khang ni tu zangmei tuang dui khang alag filter dui khun nai de. Hei bam ni duanglou puni. Okay. Hei e ni, hei e filter di he. Suak bam sini ni mi tuang water level tei, sea level kaniw khang hei ahu nai sa hei nai bam puni de. Sam lo kamei hei padatmei aluang guang tuang ram hina, kabangc thang rui na hei filter sw guangloumei tuang dui di he. Dui thu, dui nthanmei di he. Thang tuang dui khang suang hou ni. Hei dui rui nthan puni. Hei dui rui na tu zang nimei guay tu zang nimei guay la nuh the. Tuang hei na ni. Hei bam khou. Kummei tha, hei bammei rui na aniu kairap twmei ni. Entry point khou kairap tu khou riu rey liangmei dui ba kai dui thanmei he. Filter di water, filter di khun. Filter di khun tu he, hei ya. Filter di khun tu. Na khat e tha kazanc filter di khun na kumna hilou e tha ni masei pang tha gay ra. Kumlou dat puni he. Kummei tha hei, ni tuang kitchen ta ni kumna hilou po. Kitchen le duilou, bathroom ni. Duiloumei kai taloumei ta ni paza khou ni. Hei bammei ni. Genga guangmei nunc kaniw nau ganv suang tuna ni. Kaniw kumna khanna suang tu bam nuh khang zaga kasiamhlou tuang the. Kabam kaniw khang tei ni. Ma taloumei tuang bam khou hei kaniw rui na dui ni huina dunna ding cho. Ram sem pa sem guan ni kumna hui lana nuh khang tislou tuang se. Mi tw rui na khat the. Hei tang, hei rui na. Hei rui na hou ni. Aniu hei duilou nimei nai ram ni si. Thang e, swimming pool khou tu duizaengmei ding la. Hei rui swna thu duilou na ni la. Duizaeng mak se lou nimei nai ding cho. Hei tuang bam khang tei siamhlou tuang e na. Tat gut nuh pung de ni, tat gut nuh de. Ni. Okay, khou rui duilou nimei lou phey sau nimei sau nuh hei na ni. Sau nimei sau nuh the. Dui ni lou nuh the. Kumna kumna jaga tei kasiamhlou tuang di ta. Phey ni, hei rui swna hou ni. Phey lam na phey lam na khatni sau ta. Okay. Gay ha ke. Hei tuang mei ni hei kumna ta kalu da nuh se hei tuang se guay kala ai sa bammei tei ni. Multi purpose di hei ke, multi purpose di hei. Okay. Kumna hei hi ni thau ta na bammei khang hei ni. Oh, tau tau season bammei hei nunc the. Chiang zau na ni. Thau bammei hei pang. Pai na thun khou e. Kummei tha, khou rui kumna ding a, saulou ra pu ho ni washroom pang kum kummei pang ta. Khou ba, reyliangmei kai masei ta ding bammei e ni. Hei tei dukan, aniw khou permit la nai tini dukan bam tuang the. Okay. Hei kaniw khang hei tingmei khou kapha kha kha ti pun the. Kaniw rui na ni, khalou tu swna ni. Kum kha ta, kum hei mathangc khou ta. Kai la na tei urinal bam the si. Kumna karu thang ta. Toilet. Okay. Hei karu ta toilet na hei ni, twna tuang ganv tuang na hei na ni. Twna tuang ganv tuang hei ti lou kan the. Thau kum ge nai the ni. Ning tang chui hak nga kasiamhlou ding e. Tau hei kasiamhloumei hei kasiamh chui hak nga kaguayna tang ti tina kasiamhlou bam hei na. Mi hei kasiamh thau mak khou rui na, committee rui blueprint naina kumna kasiamhlou tu ni. Kumna nga kasiamh kai khou rui heilou the ni gay puni gay puni tina kumna tu ni twmei nik tin kha kum sa talou pu. Hei tuang blueprint hei ni. Ramh thay mak se ai director sw tho puna. Ai blueprint kasiamh tuang the. Kaguayna tuang hei ni. Blueprint ta ai kasiamh sui gay mak sini. Kum the gay tuang the, hei tuang guay sw tuang the. Hei tuang direction bang khou ni. Tan nu tan kai tuang the. Atuang blueprint paeng the ni tanlou de. Sam sw masei nang sam kummei ni. Guang kaduai mak kai kha. Tan howlou the gay puni twna ni. Hei kummei umbrella house hei ding mak ni e, kum kum the guang khou rui na tan howlou tuang se. Gay hak the. Hei kai rui na beach tuang vibes se ti guanglou da rui na ni. Nta hei nai tuang bam ta ni, guang zauc tu tang kham khou ni. Goa Beach ta da bam khou ma ding the, ram bam gay zang beach nai bam khou ho. Goa Beach ta bam khou e kan sa. Hei. Hei bam khou ni. Nu da, nu da, nu da, dum, dum. Sa na kai bam ni. Okay. Hei reymei rui na gaanvmei pang khang e pla ni? Gaanvmei nunc. Kaniw hei ai swloumei thu. Hui hei, aniu plup lina di zaengmei ganv khou. Hui hei kaniw dressing room mu thu talou tuang the. Dressing tumei nunc khang e hei ra. Hei rui tumei khang the dressing room swna ni. Ramh puan dok pat lou guang nuh ni cho. Kumna talou tuang de tiki dam tei. Dam ti swna thu aniu rui taluailou ta mak re. Kum sini dressing sw bam khou de kaniw khang piu bam khou de. Hei tun ta rui gaanvmei khang na dressing room thei ni kum thei ni. Hei khap liangmei kai tei ni pazauc kha ni hei tei rui bi bam sa ni. Hei hei. Hei dungc bammei rui na ho, dungc a zaek khang si talou tuang se. Hei dungc bammei ni ni. Hei kumna kumna dungc bam nuh nuh khang ta tuang hei. Dungc a zauc zu, zu na zauc khang kha ni. Tumei nunc dungcmei tuang sai the. Hei tumei tuang ni. Hei gaanvmei dungc kha. Gaanvmei dungc kha. Kalang tei kumna swlou e the ni. Gay ni kumna talou tuang. Kummei, kummei. Kumna hei rui na. Hei rui na dressing room. Gaanvmei tuang ni. Gaanvmei tuang the. Hei rui na ni. Lui zai pun he, lui zai pun he. Bam khat ni. Khou e ni kumna zuan da nuh kha ni kadau cha ni zuan da nuh the. Kaniw e guang ai cho la puni twna ni. Testing scanner loumei ni ga ha khe ni. Kaganv kathuicna zuanmei bam mak sini na. Kum khang ta silou tu. Thunku ha khe kaman kini hi dut dutna loumei ni. Ga hakmei initiatives te. Kummei tha thu. Hei rui na hou ni. Niu, committee nunc kage nai tha. Ramh tan mung nai nai khou khui hei. Naganv suang kan di hou tum tuang ti. Hei committee nunc rui suang bam sina. Thau thau puni gin guangmei nunc rui na ni. Suang ani bam nuh de. Jaga hei. Extra ni. Lam tuang tha. Hing bang gay cha hak the ni ra mei siam na mak si ni. Ra rui aniu khang. Kalim gaymei thingbang ni tiilou zo tuang ni. Hak de. Hei hi guay a nuhmei khang hei ni? Oh, hei hi guay ni. Tau tau dungc a ta nuhmei hi pang. Oh, oh, oh. Hei rui na khan ni ma ta bang ai ta rammei ni. Oh, oh, oh. Hi khat dungc zauc khou ni. Aniu dungc, aniu ni kum mak tha tan, aniu ni thau aniu rui na dungc ne di thei. Ma thau na ta nuh de. Ta khat thau na ta khou ti thei hi phay. La da ni tuang ni. Oh, kum e tha kung e tha thau mak si nuh de. Ai rui sina thaulou nuh de. Kana ge ti thei. Hi daihmei mei nai ti ni. Hei ni village saekmei ti ni. Kaziap khou. Katuang pare ti thei. Village saekmei nai ti the. Kilometer kanei village ti tu nang. Nang ta zialou ni. Zial ni zial kan ni. Kum khou ni kan tha ni. Okay. Mpeyna khat thunc ku the pou rui na ni zay chuyna daw chuyna dawlou the kumna. Aniu ni ngammei lungc khou kandihmei nunc guay khang ta ni kumna lian talou puni the twmei tei ni. Asei, taanlouna bammei kaguayna hei meic guay ni thayloumei guay rui na ni. Machuanglou pung e khatni arammei tuang church ni gayna taanc thau ni sw kan di tho twmei ta. Lung chapmei twmei kiu katitna kha kahawloumei khou ta meic guayna machuangloumei tei the kumna asei hei. Aram bam gay zang tuang lung chapmei lianlouna bammei hei mbaanv tuang khatna rammei bumaeng nu khou ni mbuna dai thauna. Aniu tuang kandihmei khang gaymei tei, dinlik ta bam kanmei tei sw kan di tho twmei tei ni kumna salouna thunc ku the. Nang ni interview sw mak the.